Tekas raja di bulu. Pas hamu udah potami. Kami be hula muna jahan do rombongan salhutna. Kita si pas do kami yang matabot kamuna. Alani raja di bulu. Kobar dia kaulota ulaon namar seroha di wala sakit jon. Dan pola manungku bihamira. Dapat sekolah nabi do tua. Asa sakit sige. Sande kita bisopo dak pula kami manise ala natakas do kami mabinoto hula muna gabi raja nabi aku batu kami di sana buat kami ima songon termasuk adong dison ima manuk na pinanggang manuk na monang bertubuh asa ngiat ditang yang nabi dia kari na mangihut yang asa dosro hamuna monang mahamu tong maralahon musuh alai talu mahamu para hondongan tabani nung ngawe di pasar kami dison ima songon na maruyak miyak ima maringanan ima inokan di katupit na jinaling na pinagdomu asanggia dia kari na mangihu molo tung di dia be hamuna salunda poparan yak kamang guru nami tong sadaro hamuna asanggia tong loho diakka namar hamarangi barana berburu diakka ari na mangihu oras atong parmusi nami naik pasat mahamus buru nami tiupor buru namion asabai kamu ma di badomu mandobesi perjolo sehari ima godang mula disima godang soba la disima godang lia saha asa hu pasat tami manon si buru nami bain ma musik na hum bertemu sahat makaling gandia muna asa Yusuf cuma silo nami asa bagot nomor halto majagatan di tungan di Robia oras mahmuna majalos na pinasan namilan nami kaulau na tuhipas na mahmuna kabuyuna na majalos kabuyuna bartusi aka amang burung gabi raja nabi rodo kami tutusir kulahula muna songon naman lobi pasahaton dia katangiang nami panglo nami di tuhatta marhite aka ulos naga jalan no ulo si torok rambu akamang boru molo tupesan no busikop hamuhu pasatami di peperannya mang boru nami saluhuna doho boru nang ibebere muna molo tupen no berupa utusan na boy hu pasatami una mama narita bade dutul di oh no oh kena baru lopi pasahat lopi nunga pasahat lanjut tuh lanjut tak bodoh salah bodoh menang berapa salah do sama lanjut tuson salah nasida saya naik lanjut tuson berapa obat naik dia obat naik ini mau ambil betul dan obat dia mau obat naik lanjut saudara naik gabi oke gabi salah orang jadi apa dia mendapat denami anu bersopa dohok mani urangnya ni hula nami asa bedam yang ma musik na partusi naringkas na bedamang
kata cucu masih dua nami asa bago nomor hal to mali agatan di to mali robia Boros Mahamutu kami itu nama jalo Jambar somba anak nago tapi nasa muna tunghi pas nama muna boru nami nama dia harus leboti kami mudah sih Pak. Kemudian di mana aja nami ada na raja itu nak kita mamuka raja itu tong namang juga. Tapi masalah horas atong permusik nami di nang sikop kami masih sahutan daun ada yang ke di hati di hami akan namar hula marburu asa sikop so na bilang asa dapat so kacatua asa tinahu ay wadah dia binatu pinggap pasu bain mah godak setio lapang lomu batu sikotan asa tadi ade Dari Mang Dari. bain mah musim nama permusik Pabison ima hula-hula utang borhan nakit tinambunan manulang dohot tinambunan sesar-sar ada yang pandai nami berkamu mah gondang mula-mula bupadong umay masol gondang liat na sesama pasaton oras pirhan kamu mah makpandai nami dapat tak kamu mah gaya kali kebutuhan takas lain namanya sakangan ginta dipaksa dong jalan unga ibek pemugor di uloron simi munon o paksa sonari namang guru manu ku kami tuhamu kuboto do takas nunga 50 tahun raksal pulubi takarida dalamang guru na hina rodo to Jakarta itip ki pangkawin ni pasilpi manurut wow luluy hamu aman nenna alas di batuana nunga hulului dapot do anggo alamati idok di Tanjung Karang luluy hamu mak pen India karya do anggo layon na binoto jadi do usaha ibek kamu molonong mati do tuturo ma buah muna kubek kami udah sabut ada mau mangudu do dia mai bang jala dong sekamu alu saya mau jamu gom udah teh madon nawi cukup muna pulang lima diberi muna siap kanan mengatung berusaha situ Tuhan nama dulu diberi muna siap kanan on alai lima horwati kira yang bui dapat kami lauro tu Lampung sampai 2 minggu mga luluy hubungan do polisi hubungan aka pendanaisan nama nanda imana alai ido imana da ngadong di sono
jadi ope natinangi sahalanya agak akang nanyon ala ngaroha mo manukun-nukun ibere mo naon siya kanganon basa yang giya bigiton dinay boy mana mula mo se tubo na ni pasogit nalaho manomba di akadi Tuhan do manomba di hamu tulang So, kata nina tua-tua bakot namar hal tumain na yagatan itu tongan rupiah horas mahamunan no saluhut na raja di hula namin na jalo saya tak berkasikat dia di hari raja di pemurung muna dapat upamu